Dulu kita pernah tertawa bersama, pernah berboncengan keliling kota, dan berkomentar akan setiap kejadian di jalan raya. Bahkan, posisi berkendara seseorang yang tak lazim pun bisa membuat kita tertawa. Biasanya, aku yang jadi pelawaknya, dan kamu jadi pendengar setia. Dulu, kita pernah menangis bersama. Pernah saling terbuka dan saling percaya. Kita pernah saling bercerita akan masalah-masalah yang ada. Kemudian, aku mendekapmu, mengusap lembut kepalamu, mendengarkan seraya menahan air mata. Dulu, kita pernah berbicara serius seperti orang dewasa. Pernah berencana perihal hari esok dan lusa. Pernah membayangkan akan indahnya hari tua. Kita pernah memikirkan pernikahan, terutama makanan apa saja yang ada di resepsi nantinya. Pernah pula memikirkan siapa saja yang akan diundang nantinya. Semua itu adalah hari-hari yang indah. Indah dan rasanya tak mungkin bisa terulang kembali. Karena pada akhirnya kamu pergi, membawa segenap rasa cinta di hati. Satu-satunya yang tidak kamu bawa pergi adalah kenangan dan rasa sakit ini. Rasa sakit yang tiap malam cukup untuk membuatku terjaga sampai dini hari. Andai kau tahu betapa menyedihkannya diriku saat ini, bukankah kamu berubah pikiran dan tidak jadi pergi?